Halo teman-teman cerdas, selamat datang kembali di Like Kid. Hari ini, kita akan memulai petualangan seru ke dunia hewan. Tapi bukan sembarang hewan loh. Kita akan bertemu dengan 20 hewan terbang yang luar biasa. Siapa saja ya mereka? Yuk, kita mulai hitung mundur dari nomor 20. Di nomor 20, ada serangga kecil yang suka hinggap di bunga. Yap, ini adalah lebah. Mereka mengepakkan sayapnya super cepat. Makanya terdengar suara biji. Lebah membantu bunga menjadi buah dengan membawa serbuk sari. Terima kasih lebah. Selanjutnya, nomor 19. Ada capung. Lihat deh. Capung punya 4 sayap yang transparan dan indah. Mereka jagoan terbang di udara. Bisa terbang maju, mundur, bahkan diam di tempat seperti helikopter. Keren banget. Di nomor 18, kita punya nyamuk. Mungkin kita kurang suka ya sama nyamuk karena suka menggigit, tapi mereka juga hewan terbang. Nyamuk betina butuh darah untuk bertelur, makanya mereka suka mendekati kita. Jangan lupa pakai lotion anti nyamuk ya. Nomor 17 adalah lalat. Lalat juga jago terbang dan punya mata yang bisa melihat ke banyak arah sekaligus. Mereka suka hinggap di tempat-tempat yang manis, tapi juga tempat kotor. Jadi, selalu jaga kebersihan makanan kita ya teman-teman. Sekarang nomor 16. Ada hewan cantik yang sayapnya penuh warna. Ini dia, kupu-kupu. Sebelum jadi kupu-kupu, dia adalah ulat, lalu menjadi kepompong. Sayap kupu-kupu yang indah membuatnya seperti bunga yang terbang. Cantik sekali. Di nomor 15, ada saudaranya kupu-kupu yang aktif di malam hari, yaitu ngengat. Banyak orang mengira ngengat itu sama dengan kupu-kupu. Tapi coba perhatikan, saat hinggap, sayap ngengat biasanya terbuka. Sedangkan kupu-kupu menutup sayapnya. Nomor 14, ayo kita kenalan sama belalang. Krik, krik, krik. Belalang tidak hanya bisa melompat jauh, tapi beberapa jenis belalang juga bisa terbang tinggi untuk mencari makanan. Sayap mereka tersembunyi di balik sayap luar yang lebih keras. Kita lanjut ke nomor 13. Ada kumbang. Ada banyak sekali jenis kumbang. Salah satunya kumbang koksi atau ladybug yang punya cangkang merah berbintik hitam. Di balik cangkang keras itu, ada sepasang sayap tipis yang mereka gunakan untuk terbang. Di nomor 12, ada hewan malam yang unik. Kelelawar. Meskipun sering disebut tikus terbang, kelelawar bukan tikus loh. Mereka adalah satu-satunya mamalia, hewan yang menyusui anaknya, yang bisa terbang. Mereka terbang pakai selaput kulit di antara jari-jarinya. Nomor 11. Ada burung yang sangat kecil dan bisa terbang mundur. Ini adalah burung kolibri. Sayapnya bergetar sangat cepat sampai tidak terlihat jelas. Mereka menghisap nektar bunga dengan paruhnya yang panjang dan tipis. Imut sekali, kita sudah sampai di separuh perjalanan. Nomor 10. Ada burung yang jadi simbol kebijaksanaan, birang hantu. Dengan mata besarnya, mereka bisa melihat dengan jelas di malam hari. Hebatnya lagi, kepakan sayap burung hantu hampir tidak bersuara. Jadi mangsanya tidak sadar kalau dia datang. Selanjutnya di nomor 9, ada burung merpati. Burung ini sangat pintar dan sering kita lihat di kota-kota. Dulu, merpati bahkan digunakan untuk mengirim surat loh. Mereka punya ingatan yang kuat untuk kembali ke sarangnya dari tempat yang sangat jauh. Di nomor 8, ada si gagah perkasa, burung elang. Elang adalah raja di angkasa. Dengan mata yang super tajam, mereka bisa melihat mangsa kecil dari tempat yang sangat tinggi. Lalu, mereka akan menukik dengan cepat untuk menangkapnya. Sekarang nomor 7, burung jeraya. Burung kecil yang lincah ini sering kita jumpai di sekitar rumah. Mereka suka berkumpul dan berkicau ramai-ramai. Cip, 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 suaranya bikin pagi hari jadi lebih ceria kan? Di nomor 6, ada burung yang suka bicara. Betul, burung beo. Beo sangat pintar menirukan suara manusia dan suara lainnya. Selain pintar bicara, mereka juga punya bulu yang indah dan berwarna-warni. Kita masuk 5 besar. Di nomor 5, ada burung pelatuk. Tok, tok, tok. Burung ini punya paruh yang sangat kuat untuk mematuk batang pohon. Mereka melakukannya untuk mencari serangga
di dalam kayu, dan juga untuk membuat sarang. Nomor 4, ada burung layang-layang atau walet. Mereka adalah penerbang akrobatik. Mereka menghabiskan hampir seluruh hidupnya di udara, bahkan makan dan minum sambil terbang. Sarang mereka yang terbuat dari air liur bahkan bisa dimakan loh. 3 besar. Di nomor 3, ada angsa. Hewan yang sangat anggun ini terlihat cantik saat berenang di air. Tapi jangan salah, mereka juga penerbang yang kuat. Dengan rentangan sayap yang lebar, mereka bisa terbang sangat jauh saat bermigrasi. Di peringkat kedua, ada burung unta. Tunggu dulu. Burung unta kan tidak bisa terbang? Betul sih, ini pengecualian spesial untuk teman-teman. Ingat, meskipun burung unta punya sayap, tubuhnya terlalu besar dan berat untuk bisa terbang. Tapi, mereka adalah pelari tercepat di dunia. Jadi, tidak semua yang punya sayap bisa terbang ya. Dan akhirnya, di nomor 1, hewan terbang yang paling sering kita gambar dan kita kenal. Ini adalah burung. Pada umumnya, dari burung pipit kecil sampai burung bangau yang besar. Mereka mengisi langit kita dengan kicauan dan keindahan. Burung adalah contoh sempurna dari keajaiban hewan yang bisa terbang. Wah, seru sekali ya petualangan kita hari ini. Kita sudah kenalan dengan 20 hewan terbang yang luar biasa. Dari serangga kecil sampai burung raksasa. Mana nih yang jadi favoritmu? Tulis di kolom komentar ya. Jangan lupa untuk like video ini, bagikan ke teman-temanmu, dan yang paling penting, subscribe channel ini supaya kita bisa berpetualang bersama lagi. Sampai jumpa di video selanjutnya.